Le ka channel mi ditsaka mi lo thlir pek hlak thuhai po po kuoma lawmthu ka hung hril cheu. Tu ṭum chu hi ka pa thlan an hmu suok dan chanchin le chu a thlan inchikna lunghai thlalak le video ka pute han mi hung thawn a, chu chu ka hung suklang a nih. Chun ka pa chanchin hi zuk hril met ka ta, thlirtuhai khan a tawp chena video hi mi lo en pek dingin ka hung ngen bawk cheu a nih. Ka pa hi 1977-a kha lo thi an ta. Lai khan Taithu khuoa la khawsa kan ni a. Kei ngei khawm hi Taithua pieng ka nih. Chu lai chun kan in umna chu khu Vengthlang an ti, Tuiruong lam tieng khan a ni a. Chu chu 1977 khan ka pa hi khawsikpuiin a hung na thut ta a. Chu chun ni tam khawm dei lo khan a natna chun fam a lo inchangtir ta a. A thi hin kum 50 chau a la ni a. Kei khawm ka pa thi hin kum 7 mi chau ka la nih. Chuongchun chu lai Vengthlang tienga chun thlanmuol khawm a um nghal a. Chu thlanmuola chun ka pa hi a zal ve a nih. Chun hun le ni hung pei a, hung liem pei a. 1980 kum khan keini chu ka nu rawiin Tuiṭhaphai Churachandpur Muolvaiphei khuo khin kan lo insawn kai ta a. Kar hai hung hla ta lei khan ka pa zalna thlan hi kan lungrila um zing sien khawm kan nuom ang hun huna hin kan zu kan phak ta naw a. Chuongchun hun hai hung liem pei a, chu tieng panga mi zu umhai khawm chu, in neia zu umhai, chu lai veng bukhai khawm chu, khawsak tieng, main a pakka road tieng khun an lo hung insawn kai tawl ta pei a. Chuongchun hun le ni hung liem peiin ka pa zalna thlanmuolhai chu ramin a hung inchang ta. Ram tak takin a hung inchang ta pei a. Kum khat lai khawm khan ka uhaiin zu hmu beiseiin an zu ngai ve na chu, ram vawng an ta lei khan a hmun tak khawm kha an zu hriet chieng thei ta naw a. Chuongchun hun a hung liem pei a, hi tu kum 2026 hin vangneithlak takin, i ti diem, khu lai thlanmuol ramhai chu lovin an ṭhetin a hung um ta. Taka chun lovin an hang nei tawl khan ka pa zalna thlan lai tak chu ka pute Gabriel hai hin an hung chang fuk ta lo a. Chuongchun an hang va ta, an hang raw fai hai khan ka pa thlan hi a thlan lung inchikna khawm a ngai ngai la ngirin hmuin a hung um ta thut el a. Mak khawm an ti ve anni khawmin. Chu a ziekhai khawm hi tiem theiin a lo la um a nih. Chu thu an mi hung hril khan hmu hi ka chak em em a, ka zu fel thei bawk si naw a. Ka zuk phone ta ka putehai chu. In thei angin thlalakhai mi hung thaw pek inla, mi hung thawn ta inla, thlahai mi hung la pek inla ka ti a. Chu ka ngenna chu ngai poimaw takin ka putehaiin an thei angin thlahai an hung lak a, video khawm tawite an hung lak sa a. Chu chu an mi hung thawn a. Chu chu thlalak video ka hung hmu chun ka lungril hi them em em a, ka unauhai khawm ka inhriettir tawl a. Ka unauhai khawmin an lungril a themin, lawm um khawm an ti a, vawisun chena kum 50 tling deu thaw ta, kum 40 chuong veng vawng ta, khu lai ram re taka kan pa a sakruong lo zalna hmuna a thlan lung inchiknahai a ngai ngai lo la ngira tiem theia a lai um hi lawm um kan tin mak khawm kan ti a. Chuleiin chun hi hi ka hung hmu hin ka lungril a them bek bek leiin, lungdaw ropui taka, nal tak le nam taka daw lo ni naw sien khawm, khang chen kan hmu phak ta lo, tu kum 2026-a hi ka putehai zarin ti tang ka ti. Hmu thei nei um hi a thlalak khawm ni sien la, video tawite khawm ni sien, ka channel-a hin hei sie lut ve reng reng ka nuom a, ka channel a hi nei si a, mi tinhai lo hmu nuom taphawthaiin an lo hmu ve thei dinga hei tarlang ve hi ka nuom leiin hi hi tuhin ka channel hin fe thlengin ka hung pek suok ve a nih. Hi hi thlalak le video mi hung thaw pektu ka ngenna ang anga mi hung thaw pektu ka putehai chunga khawm lungril takin lawmthu ka hung hril a nih. Ka pa hi a thi khan kum 50 chau a la ni a, a ṭhat lai a vang lai tak ti thei ding a nih. Chu hun le ni lo liem pei ta a, 1977 a inthawka ei sut chun kum 50 lo tling ṭep ta a, kum khat ang vel chau a bak an tiin ka hriet a kei chun. Chu chun a kum 50 a tiem thei deu thaw tak, khu lai ram re taka kan pa sakruong lo zal le a thlanhai khawm re bor bora um ta, tu kum lo nan hei nei, an hei sukfai a, a lungdawhai khawm, a thlan inchikna lunghai ngai ngai ngira, ziekhai chen tiem thei la um hi ropui bek bek le lawmum hi ka ti bek bek a, ka lungril a them le el bakah ka lawm tak zet a. Chuleiin chun hi ka channel fe thleng hin ka hung pek suok a nih. Thlirtuhai popo khawmin i mi lo ngaihlu pek dingin ka hung ngen mawl mawl cheu a nih. Ka lawm tak zet a, hieng anga hung thaw pek theitu ka putehai ngeiin an hei pal fuk hi, an hei hmu fuk thei hi ropuiin lawmum bek bek ka ti a nih. Po kha ni sien la, ka lawm tak zet. Mi lo thlir pektu a, mi lo en pektuhai popo chunga thar takin lawmthu ka hung hril a nih. Ka lawm e. Chun ka pa thlan inchikna lunga hin a nauhai laia upa tak hming chau hi ziekin a um a. Keini nau danghai hi ziek sain kan um naw a. Hi hi thlirtu entuhai khan in lo hriet thiem naw thei a ni leiin, khang hun laia an thaw dan kha ei va hrietpui vawng naw a, ei iengkhawm sien la a ṭha vawng a. Chuleiin chun thlirtuhai khan lo hriet thiem naw thei in ni lei khan ka la hung hril sa a nih. Ka pa hin nau pasal pathum le nau nuhmei pakhat a mi maksan a. Chu chu a upa tak chu tuta lunga inziek Lalthienghlim hi a nih a. A hnuoi char hin Lalhrietlien um a. Kei a pathumna pasala Thanglien Ṭhuamhranga te ka nih a. Ka hnuoi char hin a naupang tak Thanghnemchawng nuhmei a um a. Chu chu pasal pathum le nuhmei pakhat kan ni, kan u reng hi. Tuhin kan sangnu khawmin pasalhai neiin, keinihai, a ṭahai khawmin kan rengin nuhmei pasal nau le te neiin in hrana kan um seng an ta ti chu ka la hung hril sa a nih. Kan pa dit tak Rangthangvung, kum 50 a dam a, date ni 20 thla 6, 2077 a chawl ta. Lalthienghlim a naupa ni kha. Ka timna po la thaw thaw ro.